Байрайут, хорз адӕм! Уемӕ та ис абон алӕвӕрд Адӕмы ныхас, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Нӕ канал Иузинад ӕрцыдис Ирыстонмӕ, абон стӕм Хуссар Ирыстоны ӕмӕ хуымӕтӕджы бынаты не стӕм, нӕ студийы ӕддийӕ стӕм. Абон мӕнӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны драмон театр йӕ сценӕйыл Бибылты Сосланимӕ, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист. Байрай, Сослан, ӕгас нӕм шу, сӕгдӕм ӕгас мах ӕрцыдыстӕм, абон стӕм мӕнӕ сценӕйыл, реквизит ӕмӕ декорацитӕ, предлагаемые обстоятельства. Спектакль, нӕ? Уӕдӕ, гыццыл раздӕр дӕн уыди спектакль, куыд у афӕлладтӕ, дӕхи куыд хатыс? Афтӕ гыццыл афӕлладтӕн, фӕлӕ мур дӕр нӕ. Артистӕн йӕ сӕрдӕфтӕ у. Сослан, Квартирӕ костӕн алӕвӕрдтам, сӕ журӕм, куыд журӕм, уыдӕттӕ зонджынӕм. Бакастӕн иу цалдӕр. Бирӕ интервьютӕм дын кастӕн, газеты интервьютӕм, телеуынады интервьютӕм дӕр. Фӕлӕ махӕн нӕ алӕвӕрдмӕ кӕсынц ӕгас дуне дӕр. Турчы дӕр, Европӕйы дӕр, алыран дӕр. Дӕхи тыххӕй разур, кӕм райгуырдтӕ? Мӕнӕ гыццыл лӕппу Бибылты Сослан. Чогдӕр бузныг керсыдыстут мӕ ӕмткӕй мӕ нашы хабар кӕй кӕнут, уый тыххӕй тынг бӕдӕйнаг лӕппутӕ стут. Бузныг. Мӕ ныхас нӕ кӕнын, мӕ былыстон дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ сӕгӕй. Бузныг, Сослан. Райгуырдтӕн ам Джеребайы, каст фӕдӕн дыккаг астӕуккаг скъола. Куы фӕуд кодтон скъолады ахуыргӕнджытӕ фӕрсын байдайын ахуыргӕнинӕгтӕ чи кӕдӕм асӕуджени скъолайы фӕстӕ сӕвӕр институтмӕ сӕ сӕрды хахх равзардженис. Мӕ куы загътон театримӕ хъуымӕ сбӕттон мӕ сӕрд театралон ахуыргӕнӕндонмӕ мӕ фӕнды зӕгъгӕ, уӕд-иу мыл фӕхудтысты. Худӕг-иу сӕм фӕкаст. Уымӕн ӕмӕ никуы хайад истон хӕдархайгӕ мадзӕлтты. Уымӕ дӕр нӕдӕр уыцы школьный КВН-тӕ дӕр нӕ уыди, ӕмӕ иннӕтӕ дӕр нӕ уыди. Никуы. Спорт архайдтон, футболӕй хъазыдтӕн, баскетболӕй хъазыдтӕн, фӕлӕ именно мӕн ахӕм хъуыддаджы никуы архайдтон. Мӕ мыл фӕхудтысты, мӕ мӕ хъыгдӕр уыди кӕмдӕр. Ацыдтӕн Бетъырбухмӕ. Мӕнӕ бахаудтӕн фыццаг хатт. Бахаудтӕн хӕзыр дӕр, мӕнӕ уагътой хылтӕй мӕм ди хӕзыр тынг. Мӕнӕй дӕр ма уыцы рӕстӕджы иуыл дӕр уӕддӕр хатыты стой мӕнӕ бӕстӕ пырх кӕнынмӕ сӕ. Нӕ, уӕддӕр ма уый уыди 106-ӕм аз. Нӕ, уыцы хъуыддаджы сабыр уыди. Нымайӕ кой дӕр нӕ уыдис. Нӕ, мӕнӕ уагътой, нӕ сӕ фӕндыдис ӕм актер уыдаин, мӕ ныййарджыты. Мӕнӕн дӕр ахӕм уыди, мӕ хъуыддаг афтӕ уыди мӕн дӕр. Эй, куы нӕ бахаудтӕн, адӕм нӕхимӕ ПТУ фӕдӕн, мӕ иу фӕстӕ Владимирмӕ, политехнический институтмӕ бахаудтӕн. Инженер-строитель хъуымӕ уыдаин, фӕлӕ мӕн нӕ уыдысты уӕлдӕр математикӕ, сопромат, геодезия. Ну, мӕн нӕ уыдысты. Мӕ иу хӕдзармӕ ныффыстон, фыстӕджытӕ кӕнӕ телефонӕй куы разырдтон, уӕд-иу цы загътон, мӕнӕ фыццаг курс сыхгӕнджынӕн, мосӕуджынӕн, мӕ бон нӕу, мӕн нӕу, хай. Ӕрдзӕй дын куыннӕ уа? Уӕд, уӕд зын у. Мӕ мӕ бамбӕрстой, хорз у мӕ мӕ ныййарджытӕ уый хъуыддаджы бамбӕрстой. Мӕ куы рцыдтӕн, уӕд мӕ мӕ мад базонгӕ кодта Чочиты Нинаимӕ, мӕ номзыд актрисӕимӕ. Ну, ӕз ӕй мӕхӕдӕг уый размӕ куы нӕ зыдтон, фӕлӕ зонгӕ нӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ Нина та уӕд къорд сарӕзтой, къорды мӕ хуындис Цхинвалы культурӕйы районы хайады музыкалон комедийы театр. Йӕ сӕргълӕуд та уыдис, йӕ сӕргълӕууӕгӕй уыдис номзыд режиссер Хъайырты Володя. Ӕмӕ мын нин Захарев афтӕ ссумадам райсом ӕртыккаг скъоламӕ репетицитӕ уыцы нымӕти. Мӕ ссыдтӕн мӕ мӕ фыццаг архайд уыдис уым. Уый уыди 89-ӕм азы. Мӕ райдтон, мӕ херын ма хъуыды кӕн гурам, цы хуызӕн актертӕ уыдысты уым. Чочиты Нина йӕхӕдӕг кӕуылты уыди. Соситы Къӕзӕхмӕт, Таугазты Гаврил, Куымӕридтаты Донара. Ӕмӕ режиссер та Хъайырты Володя иуылдӕр дзӕнӕты бадинаг. Фӕлӕ гениалон актертӕ. Мӕ уымӕ стӕй азы фӕстӕ та райхъуысти Мӕскуыйӕ хъуамӕ ӕрцӕуой ӕмӕ Щепкины номыл уӕлдӕр театралон ахуыргӕнӕндонмӕ адӕм ӕмбырд кӕной. Ӕмӕ мын Хъайырты Володя афтӕ кой дӕр дам ма скӕн народный театры кӕй дӕ, уый. Ӕз та уымӕй буз уыдтӕн. Нӕ, дам, кой дӕр дам ма скӕн, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уый афтӕ уазтӕ куы рацыди, уӕд ӕй мӕхӕдӕг дӕр бамбӕрстон. Ӕвзонг актер уӕд ныстъомп вӕййы. Мӕ мӕ нӕ багъта ской кӕнын дӕр, фӕлӕ бахаудтӕн уырдӕм мӕ хуыцауӕн бузныг афтӕ. Мӕ Мӕскуыйы фӕдӕн театралон ахуыргӕнӕндон. Каст стехиадӕ херын ахӕм кус. Разумӕ ма гыццыл дӕ курсы тыххӕй, уымӕн мӕ хъуыды кӕнӕм иууылдӕр. Куы ссыдысты мӕнӕ иу дӕр сӕ нӕ ранамонджысты, фӕлӕ кӕуылты фидар курс уыди уӕ дипломон? 16-ӕй каст фестӕм ахуыр, ӕмӕ джын ӕртӕккӕ театры кусӕм 11-ӕй. 11 адӕймагӕй. Уый дӕр хорз у, уымӕн ӕмӕ 20 азы рацыди. Куы ссыдыстӕм, уӕд ӕрма уыдис Советон Цӕдис, ӕвӕзӕм азы. Мӕ куы рыздӕхтыстӕм, уӕд та афтӕ рауади, цыма рыздӕхтыстӕм фӕсарӕнтӕм, 94-ӕм азы. Уӕд ам фыццаг хӕстивӕд уыди мӕ сфӕнды зӕгъын, мӕнӕ херын куы кӕсын нырыккон студенттӕм ардыгӕй чи аиппӕрд вӕййы, уӕд сӕ зӕгъӕм ӕз не мбарын. Уымӕй фылдӕр нӕдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ бамбарон. Афтӕ куы зӕгъын, мӕ Чъребамӕ куыд ныччӕуын, мӕ уым ис. Махӕн та нӕ курс иу адӕймагӕн дӕр йӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыди, уый та куыд ӕмӕ ма ныччӕуын. Уӕд цыма мӕнӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕ уӕй кӕнӕм, рӕсугъд ныхӕстӕ нӕ кӕнын гурӕм. Хофтӕ нын уыдис дӕр. Мӕ рыздӕхтыстӕм. Стӕй сӕрд дӕр йӕхион кӕны. Джысыппарӕй куыддӕрты уыдон дӕр акуыстой, фӕлӕ стӕй ацыдысты ӕндӕр мӕндӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Мӕ ныртӕккӕ нӕ курсӕй кусы 11 адӕймаджы театр. Уый дӕр хорз у. 16 адӕймагӕй ма 11 кӕй кусы. Хъуыды уӕ кӕн иууылдӕр фидар ӕмӕ абон дӕр демӕ хъазыдысты. Дӕ де мкурсӕгтӕ. Уый фӕстӕ дӕр ам театрӕн дӕр ма уыдис ӕнӕвӕдӕм азты уӕ фӕстӕ йӕхи студи дӕр ма уыди. Уыдон дӕр ӕмткӕй иууылдӕр кусынц. Иу адӕймаг нӕ кусы. Мӕнӕ нӕ рӕсыдыстут, куыд хъуыды кӕнын, 94-ӕм азы нӕ? Уӕззау рӕстӕг уыди. Мӕ куыд загъта, ничи уӕ фӕтарсти, нӕ алыгъдысты. Хъазыдыстут, уымӕн мӕ хъуыды кӕн, иууылдӕр хъазыдысты. Афтӕ уыди, уыцы рӕстӕджы уӕд нырма чысыл лӕппу уыдтӕн, скъоладзау уыдтӕн нӕ, ӕмӕ-иу спектакль куы ссыдис, афтӕ-иу рухс ахуыссыди. Рухс дӕр-иу ахуыссыди, уазал. Уазал-иу уыди, уый диссаг уыди. Пъалтоты мидӕг бадтыстӕм залы. Пъалтоты бадтысты, 4 градусы-иу уыди сценӕ. Плюс 4 градусы, ӕндӕр нӕ. Мӕ-иу фӕхъаздыстӕм, мӕ-иу адӕм цыдысты. Нӕ мызд та уыди сӕрӕй, нӕ мызд ӕртӕмӕ ссӕстсумӕ. Студент куы уыдтӕн, уӕд мӕ стипенди фылдӕр уыди. Стӕй куыстӕн мӕ кусын куы райдыдтон, уӕд мӕ мыздӕй. Фӕлӕ уыдонмӕ чи касти? Ӕндӕр приоритеттӕ нын уыдис. Афтӕ уыди, иу хатт дӕр ма дын дзурын, афтӕ ма расӕрд ӕмӕ нӕ мӕхицӕй ӕппӕлын, кӕнӕ мӕнӕ ме мбӕлттӕй ӕппӕлын. Куыд уыди афтӕ сӕ дзурын сегӕй? Очекин афтӕ зӕгъӕн дӕр ис, ӕмӕ дӕ фӕлтӕр чи уыдис, мӕнӕ зӕгъӕм мӕ фӕлтӕрӕй дӕр, уӕддӕр патриотизм сӕм фылдӕр уыди уымӕ. Куыд у дӕумӕ гӕсгӕ? Абон ӕнчонтӕй дӕр лизынц нӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ ӕнчонтӕй дӕр зайы Уӕрӕсе. Бирӕ хуссӕгтӕн арӕх ыл фӕхъуыды кӕнын, цӕмӕн афтӕ у? Сӕ райгуырӕн бӕстӕ къаддӕр уарзынц. Нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ дуг ивы. Куы кӕсой кӕстӕр фӕсивӕд куы уыной ӕмӕ хистӕртӕн сӕ фылдӕры хай ӕрмӕстдӕр уынынц, кӕм сыротуно кӕнон, кӕсӕй сырос кӕнон ӕмӕ кӕмӕй спайда кӕнон. Ӕмӕ сывӕллон уыимӕ куы рӕза, уӕд ӕм афтӕ кӕсы, цыма уый норма у. Афтӕ у. Чи зоны, уый тыххӕй афтӕ у. Ӕз хъуыддагыл лӕмбынӕгӕй раныхас кӕнон сос. Уымӕн ӕмӕ фыццаг хӕсты фӕстӕ арӕх нӕм вӕййӕм байдой, састам изгӕнӕн уыцы хӕстыл журын, хӕстыл журын, хӕсты нӕ журӕм. Хӕстӕн дӕлдзӕх фӕуӕд йӕ кой, фӕлӕ хӕст фӕстӕ баззади дуне адӕм. Ӕмӕ хистӕртӕ хистӕрӕй, уыдон советон дуджы сардыстӕм ӕмӕ нӕ ног дугмӕ ӕрбахаудтой ӕмӕ куыд фӕуой, фӕуой, нӕ зонынц. Фӕлӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг 90 азы фӕлтӕрӕй дӕн, йӕ кӕс сырӕзтис. Фӕлӕ ма мах уӕддӕр ӕййӕфтам уыцы идеологи, патриотизм, ома зӕгъгӕ нӕ. Махӕн амыдтой скъолайы дӕр, мӕнӕ афтӕ ма бакӕн, афтӕ ма бакӕн, уый у хорз, уый у ӕвзӕр. Абоны боны фӕлтӕримӕ ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм, кӕмӕй йӕ ӕмбӕхсӕм, куы ӕмбӕхсӕм, уӕд та нӕхи сайӕм ӕмӕ джы сӕсмӕ митӕ кӕнӕм. Нӕ фӕлтӕры тыххӕй зӕгъ, нӕ адӕмы тыххӕй зӕгъ. Сӕйрагӕй мӕнӕ Хуссар Ирыстоны, мӕнӕ Чъребайы сӕрӕм ӕмӕ уыцы адӕмы тыххӕй зӕгъ. Кӕрӕдзи мидӕг афтӕ систы, афтӕ хӕрынч кӕрӕдзи. Хӕстӕр сӕ нӕ баиу кодта. Нӕ, хӕсты рӕстӕджы аив вӕййынч. Уый хӕсты рӕстӕджы. Ӕддагон знаг нӕм куы бырсы, уӕд аив вӕййынч. Ӕрмал хорздзинӕдты тыххӕй зӕгъун нӕ. Райдауал хорздзинад. Ахӕм диссаг ис нӕ зинады, ӕмӕ йын ӕмӕ бирӕ хатт нӕ фылдӕр адӕм ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынч, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, ӕмбарынч. Кӕс-ма, тӕтӕр-монгол куы рбабырстой 13-ӕм ӕнусы, уӕд чи нӕ басасти, мах стӕм хӕудоны фӕдонтӕ. Цы нысан кӕны уый? Ома, сӕрибардзинады ппӕты зынаргъдӕр сӕрды чи вӕры, хӕудон алыгъдысты хӕхтӕм, Фӕскавказ ралыгъдысты, нӕ басастысты, мӕ мах стӕм сӕ фӕдонтӕ. Сӕмӕ дын ӕй дзурын, сӕрибардзинад афтӕ нӕ зинады исы, ӕмӕ йын сыскъуынӕн нӕй. Уый иу, ерын иннӕ. Алырдыгӕй нӕм лӕбурынч. Ӕмӕ нымӕсӕй цъус стӕм. Ӕнӕуи сӕрды алы фӕзилӕнты мах, ирӕттӕ, нымӕсӕй къаддӕр никӕмӕй, нисӕмӕй къаддӕр не стӕм. Фӕлӕ куыд иннӕ адӕмы хатмӕ, афтӕ махмӕ дӕр, хъыгагӕн, ис уӕйгӕнджытӕ. Ис нӕм. Хӕдӕгон. Хъыгагӕн. Тӕтӕр-монголы рӕстӕджы дӕр. Уӕддӕр джылыдис. Уӕддӕр. Сӕ сӕфтӕр хӕумӕ ссыдис ма уӕйгӕнджытӕ кӕй. Уӕйгӕнджытӕ кӕй. Ӕмӕ херын дӕр афтӕ. Ерын дӕр чи ис, хъыгагӕн. Мӕ бирӕ не сты хъуыддагы мидӕг. Бирӕ не сты, фӕлӕ ӕлхӕнынч мӕ ызмӕнтынч. Мӕ хӕусы змӕстӕй гуыры алчидӕр. Ӕндӕр адӕм, мӕнӕ йӕ апп кӕс у адӕмӕн, сӕ апп. Уыдон нӕ фенкъуысгӕ сты, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ сты бирӕ хуыздӕр сӕрды аккаг ерысы сӕрд кӕнын чӕумӕй. Уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ ӕвзӕрдзинад федтой. Ӕмӕ сты аккаг. Мӕнӕ хицӕуттӕн ис уыцы фадат саразын, цӕмӕй аккаг сӕрд кӕной адӕм. Уымӕн ӕмӕ уый аккаг сты. Ӕмӕ йӕ аразынч. Мӕ чи сараза, ауыз ӕмӕ къуымӕхзондӕй куы мбарын. Мӕнӕн мӕ бон куы ызгӕс кой, нӕ. Уӕд модӕм, зӕгъӕм, ӕз дӕн гӕс мӕ мадӕлбари, мӕ паддзахады, нӕ, 100 адӕймагы. Уыцы 100 адӕймаг дзӕбӕх куы сӕруй, уӕд ӕз паддзахиуӕг уӕвгӕйӕ ӕвзӕр куыд хъуамӕ сӕрун? Фӕлӕ афтӕ дӕр гӕнӕн ис аразын. Ӕз иунӕгӕй хорз сӕрын, машы 100 адӕймаг та ӕвзӕр. Афтӕ сын куы зӕгъыч, кусуг подачкатӕ сын дӕтт. Мӕ гӕнӕн афтӕ саразын. Ды сараз, цӕмӕй хӕрдыгӕй, Ирыстонӕй хсай фӕрӕзтӕ мӕ ма скъуыной, мӕ сӕ кӕмдӕр ма хорз кӕной. Афтӕ саразын гӕнӕн ис Ирыстоны, ӕмӕ уыцы сӕгӕлӕттӕ хӕрдӕм сӕуой ӕмӕ се хсӕн хорз кӕной, цӕмӕй мах ноджы хуыздӕр сӕрӕм. Ӕз уый уынын тынг хуымӕтӕгӕй, тынг, тынг хуымӕтӕг. Ӕмӕ йӕ кӕмӕ кӕй мӕнӕн уымӕй хисӕрттӕ куы нӕ уынын, хӕймӕ дисы фтауы тынг, зӕгъӕм мӕн. О, фӕстаг сӕжоз нӕ кӕнӕ уфтау. Фӕстаг фунчос, зӕгъӕм. Фӕстаг фунчос то? Уӕлдай. Уӕлдайдӕр. Хъыгаг у уый. Хуыцау нӕ бахизӕд нӕ уыцы зындзинӕдтӕй, хӕстӕй, уымӕн ӕмӕ куыд лӕбунӕй куыд загътам, ӕрмӕст ӕртӕ вӕййӕм байдӕм иумӕ. Ӕрмӕст ӕртӕ вӕййӕм байдӕм иумӕ. Уый фӕстӕ нӕ ӕз лӕгдӕр дӕн, нӕ ды лӕгдӕр дӕ, ды цӕмӕй мӕнӕй лӕгдӕр дӕ. Нӕ иу диссӕгтӕ, мӕнӕ херын ды загътай, мӕ зӕрдыл ӕрбалӕуди. Нарты кадджытӕ куы кӕсай. Стӕр ацыдысты, суан ацыдысты, болс ацыдысты. Кӕимӕдӕр фӕхыл сты, кӕйдӕр фос байстой Нартӕ, нӕ, хъӕбатыртӕ, хай. Рыздӕхтысты фӕстӕмӕ, фӕкепи кодтой, фӕминас кодтой, фӕсал кодтой. Фӕкафыдысты ӕмбисонд сӕ куывдыди, зӕдтӕ дауджытӕ сын иумӕ, нӕ, стӕй сӕ симд, нӕртон симд, стӕй-иу сын куыст куыннӕ уыди, куыннӕ уӕд та кӕрӕдзи хсӕн, Сырдон. Сырдоны образ, мӕ цӕзмӕнты уый та. Стӕй та уалынмӕ знаг фӕзынди мӕ та оппа. Ныр уавӕрты махӕн нӕ бон нӕ у гӕрцъус стӕм, гӕрцъус. Ӕцӕгӕн фыдӕлтӕй, фӕлӕ нын ӕй Нарты кадджытӕ уый тыххӕй уынын кӕныс, мӕ афтӕ ма кӕнӕм. Зӕй афтӕ ӕмбарын. Хӕдӕгон Нарты кадджытӕм ӕмӕ азурӕм мӕнӕн не взагы тыххӕй. Ӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, мӕхӕдӕг бынтон сыгъдӕг литературон нӕ журын, афтӕ зӕгъӕм, фӕлӕ мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд сценӕйы кусӕг, арӕхдӕр уымӕй дӕр иронау журы сценӕйыл, ӕмӕ ды хорз журыс, зӕгъӕм афтӕ. Горӕты куыд у уыцы уавӕр республикӕйы дӕумӕ гӕсгӕ? Ацы фарста сӕмӕ уӕлӕмӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ Нӕу ӕмбӕлон уагыл, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Нӕу ӕмбӕлон уагыл. Нӕвӕзӕм азты фӕстӕ кӕд гыццыл фӕхуыздӕр и, уымӕн ӕмӕ бирӕ гуырдзиаг зӕрдтӕ не взагӕй айстам. Фесӕфтам, уый. Уӕддӕр джы баззади нырма. Баззад. Уымӕй дарддӕр нӕ бон нӕу ӕмӕ уыцы тенденци ныртӕккӕ цы зӕгъон, уый арфӕй-арфдӕр кӕны, зӕгъӕм, ӕз Осӕуджынӕны бӕсты. Осӕуджӕн? Осӕуджӕн. Уый раст нӕу. Ӕрбахӕсджӕн. Уый чидӕр бахӕсджын ис. Ӕз та ӕрбахӕсджынӕн. Джӕбӕхы бӕсты джӕх. Джӕх. Куыдта джӕх? Мӕнӕ мӕм иу хатт ахӕм ныхӕстӕ иу арӕх цыдис паддзахадон ӕмӕ дам литературон ӕвзаг Хуссар Ирыстоны хъуамӕ уа Чъребайы дам куыд дзурынц, афтӕ. Иу адӕймаг уыди, мӕ бон у йӕ ном дӕр ын зӕгъун, мӕ бон у ма йӕ зӕгъун, уӕлдай нӕу. Кусты куыстам йӕхи зӕрдта. Чъребай дам куыд дзурынц, афтӕ Мӕскуыйы дам куыд дзурынц, ӕнӕхъӕн Уырысы дам уый литературон ӕвзаг у. Пекины дам куыд дзурынц, ӕнӕхъӕн Китайы дам уый литературон ӕвзаг у. Ӕз ын афтӕ Пекины нӕ уыдтӕн, нӕ йӕ зонын, фӕлӕ Мӕскуыйы каст фӕдӕн уӕлдӕр театралон ахуыргӕнӕндон. Ӕмӕ нӕм цы мӕскуыйӕгтӕ уыди, уыдонӕн ахуыргӕнджытӕ сценарийы ахуыргӕнджытӕ. Семӕ тох кодтой, цӕмӕй сын сӕ акцент сраст кӕной. Нӕу мӕскуыйаг Московский, нӕ? О, нӕу мӕскуыйаг ӕвзаг, уырыссаг литературон ӕвзаг. Дарддӕр, зӕгъын, херын мах куыд кӕнӕм, ис нӕм чысонӕгтӕ, ис нӕм туаллӕгтӕ, ис нӕм къуыдайрӕгтӕ. Зӕгъӕм, Нафи журы туаллагау, Хъазиты Мелитон чысайнагау тынг рӕсугъд. Ӕмӕ Дзиццойты Юра та тынг рӕсугъд къуыдайрагау. Кӕсӕджы райсӕм эталонӕй. Ӕмӕ йӕ цӕмӕн диссаг кӕнӕм, кӕд мӕнӕн Къоста ныууагъта тынг универсалон литературон ӕвзаг. Цыма йӕ диссаг кӕнӕм, мӕнӕ куы и, мӕнӕ куы и. Кӕд загъдау, велома сӕмӕ мысӕм. Сӕмӕ ма мысӕм. Стӕй мӕнӕ абоны бон интернет дӕр бирӕ и, зӕгъӕм, нӕ? Мӕнӕ хӕзӕрдӕр сисӕм. Мӕхионимӕ фыссын. Вот тагъд уырыссаг офис, ӕвзӕр смс-тӕ чисты зӕгъӕм. Иронау ма фӕрӕдионыл уже хъуыды кӕны лӕг. Мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр сӕппӕрстон ныхас уже. Кӕс-ма, раст зӕгъыс, фӕлӕ фӕстаг дуджы, фӕстаг азты мӕнӕ чъребӕгты хсӕн мӕхуыдтӕг дӕр ме мбӕлттимӕ мӕ сӕ иронау офиссын байдам смс-тӕ. Иронау. Мӕ тынг нӕу. Фӕсиу. Тынг хорз дӕр у. Тынг хорз дӕр у. Де мбӕлтты куы скодтай, абон стӕм мӕнӕ, куыд ӕй фӕзӕгъынц, святая святых, бӕргӕ ӕвсӕзӕрон сценӕйыл куы абадиккам абон. Хай нӕу святая святых, хай у клуб. Ай у клуб, фӕлӕ ис театр. Театр у святая святых, зӕгъӕм афтӕ. Уӕ ахсджиагдӕр фарстатыл ажурӕм. Мӕнӕ хӕусы агъуыст, театры агъуыст. Бирӕ хатт дӕттай, худрук дӕр ма кодта, артист дӕр. Кӕдӕй саразысты? Кӕдӕй саразысты? Херым тӕккӕ ме саразысты. Мӕнӕ адӕймагӕн хъӕдгом ком афтӕ гыццыл сӕхмӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ систой сӕхмӕ мӕнӕ мӕн афтӕ байсӕрст. Нӕ йӕ зонын. Нӕ йӕ зонын. Ног хицауад ӕрсӕумӕ та нын зӕрондоны куыд разурынч. Театр ӕссӕдз райдауджытӕм аразын ницы змӕлддӕрджы нӕ. Ерынтонӕн стыр ныфсытӕ февӕрдтой апрелы йӕ райдауджытӕм. Абон кӕсы нымӕс. Апрелӕн йӕ тӕккӕ ӕмбис. Абон 14-ӕм йе мбис. Ницы змӕлддӕрджы нӕй. Змӕлддӕрджы нӕй змӕлд. Мӕн ын кӕй ныфсытӕ февӕрын зözмӕ. Адӕм та сӕ хуымӕтӕгдзинад, сӕ зӕрдӕхӕлармӕ гӕсгӕ фӕрсынч мах артист. Кӕд уыджынитӕ, кӕдӕй саразысты? Сценовтӕ фӕзӕгъын, махӕй гыццыл кӕнгӕ дӕр койд, мӕнӕ уыйас кӕнгӕ. Афу ма растудаид, фӕлӕ хъыгагӕн махӕй кӕнгӕ нӕу. Хъыгагӕн. Остаз рашыд. Остаз. Апрелы. Остазы мӕ иу къуыри. 6 апрелӕй фӕнджабасы бацыди. Остазы. Остаз машинӕ уыди саразӕн. Мӕнӕ нӕ тӕккӕ фӕстӕ, мӕнӕ Сурпруфы не стӕм, нӕ тӕккӕ фӕстӕ уырыссӕгтӕ пограничный состава кӕй комплекс у. Иу хӕзар нӕу нӕ иу агъуыст. Комплекс, нӕхъӕн комплекс. Ерыстӕ мӕджы газонтӕ дӕр сарӕзтой, мӕджы бӕлӕстӕ дӕр сӕнӕджы сарӕзтой. Иу азмӕ 8 мӕймӕ нӕхъӕн комплекс сарӕзтой. Бынмӕ та цыппар этаж у, нӕ ӕртӕ. Бынмӕ та ӕртӕ этаж куыд арӕзтой, уый уыдтам. Афӕдз ӕмӕ 8 мӕймӕ. Махӕн иу театр нӕ бон нӕу саразын. Ма дӕ ахӕм уавӕртӕ репертуары кой дӕр куыд бафӕрсын? Уӕддӕр цыдӕр аразӕм. Ирынӕй мӕнӕ уыны сценӕйы тынг къуындӕг базмӕлӕнтӕджы нӕй. Мӕ нын уый нӕ фантази тынг мӕнӕ тӕхаг цъиуӕн йӕ базыртӕ куыд алыг кӕнай, афтӕ нын нӕ фантази къуындӕг кӕны тынг. Уымӕн ӕмӕ ахӕм спектакль хъуамӕ сывӕрӕм, нӕ? Мӕнӕ декораци сывӕрдтам ӕмӕ йын змӕлӕн нал и. Уымӕн ӕмӕ йӕ кӕдӕм айсӕм, кӕнӕджы кӕсӕ ӕрбайсӕм, уыйджы нӕй. Уӕртӕ кӕсын афтӕ дӕ фӕстӕ закулисье кӕй хоньш. Ӕмӕ къултӕ уыныс виппайд. Метр. Метр ширмайӕ уын дӕр нӕу. Ай мӕмӕ гӕсгӕ концертӕн дӕр нӕ бӕззы. Концертӕн дӕр нӕ бӕззы. Фӕлӕ уӕддӕр змӕлӕм. Мӕнӕ ерын тӕккӕ кусӕм Шекспиры Гамлетыл. Бетъырбухӕй нӕм ӕрцыди ӕвзонг режиссер Роман Габриа хуыйны. Тынг сӕрӕн лӕппу. Ӕмӕ хасы сценӕйыл вӕрӕм. Афтӕ сарӕзта, афтӕ ӕрымысыди мах сценӕмӕ. Мӕнӕ тыхджын къуымы рызӕлд. Сау зӕгъӕд, сау зӕгъӕд. Фӕлӕ сӕм журын, уӕддӕр цыдӕр амӕлттӕ агурӕм, цыдӕр амӕлттӕ. Уырысы куы вӕййынмӕ сын се спектакльтӕм куы бакӕсын, нӕ, уый дӕр бирӕ хорз гурӕм. Актерон потенциалӕй. Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ кӕсыдӕр театрӕй. Уысын ӕмӕ сын номзыд театртӕй къаддӕр стӕм. Актеры Мӕхи дӕр ӕз мӕ бон у зӕгъын уый. Фӕлӕ сын се спектакльтӕм куы фенын, се спектакльтӕ уӕд табу дӕ фортӕн мӕ сӕт фӕмизы фырхӕлӕгӕй. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ нырыккон театр ӕрмӕст актеры каст нал у, актеры дӕсныйад. Уый у шоу, рухс, сценӕ куыд разил-базил кӕны, хъуамӕ адӕм кӕс, уымӕн ӕмӕ интернет ис, телеуынынад ис, алы диссӕгтӕ ис. Ӕмӕ сӕ мах ӕрмӕстдӕр актеры кастӕй, уӕд иннӕтӕн ӕмбылд кӕнӕм. Усы цымыдисӕй, по зрелищности уырыссагау. Мы проигрываем. Ӕмбылд кӕнӕм. Хъуыдыйӕ кӕнӕн. Мӕнӕн сценӕ куы уаид пьесӕ аразиккой, мӕнӕн ныфс ӕвӕрӕн нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт кӕй уыди театр дӕр ӕмӕ сценӕ хисӕрмагондӕй. Уӕд та нын гӕнӕн уыдзӕнис цы нӕ фӕнды, нӕ фантаза кӕуылты ӕнхъӕвзы, уыдоны. Уымӕ ма стӕккӕ хъуыдыйӕ кӕнджын мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны куы ссыдис ӕгас Кавказы театралон фестиваль «Сцена без границ». Кӕсыран Хуссар театр алы хатт дӕр лауреат уыдис, кӕнӕ иу булгар акодта, кӕнӕ без внимания куыд зӕгъынц, нӕ баззадыстӕм. Нӕ баззадыстӕм. Ӕмӕ хъуыды кӕн уыцы Амыран дӕр. В ожидании Годо, нӕ уже. Годонӕн уыди, цӕмӕй нӕ сывӕрджынӕ. Годомӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ хом нӕй йӕ нывӕрӕн. Амыраны хом нӕ сывӕрджынӕ. Зӕгъӕлзӕдтӕ хом нӕ сывӕрджынӕ. Бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ. Бирӕ цыдӕртӕ. Кӕдон нӕ хъӕуынц. Круг нӕ хъӕуы хъуамӕ разил-базил кӕна. Уыцы кругӕн йӕхимидӕг хъуамӕ квадраттыл дих уа. Уыцы квадраттӕй алчи уӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ расу-басу кӕны. Уый нырыккон сценӕ. Нырыккон сценӕ. Рухс ӕрмӕст нырыккон рухсӕн ахӕм гӕнӕнтӕ ис ӕмӕ дӕ гӕнӕн и декорацийӕ ма дӕр хъӕуа. Уыдон рухсӕй гӕнӕн ис амай. Уыдон мӕнӕ ма дын ӕй хатт куы зӕгъын, мӕнӕ адӕймагӕн хъӕдгом куы уа, мӕ мын ыл сахуыр кӕна. Мӕ барӕй нӕ аразыс, уый зоны, фӕлӕ мын тынг риссы. Ӕрмӕст мӕнӕн нӕ риссы, адӕмӕн. Уозмӕ хъусуй, уымӕн ма уый размӕ дӕ интервьютӕ уыдонӕн бынаты баззадысты, фӕлӕ ацы интервьюмӕ ӕркӕсти ницы газдуне. Уозмӕ нӕ фехъусуй. Ам нӕхимидӕг ныхас дӕр кодтам. Ӕрибар ныхас кӕнӕм, мӕ цы ма суал журӕм хицауадӕн. Кӕддӕр нын сӕхуыдтӕг. Зӕгъӕм, мӕ сын ӕй мах алы хатт куы фембӕлӕм, мӕ сын алы хатт дӕр бафӕрсӕм, кӕд. Ӕмӕ нын диссӕгтӕ. Ерын сӕ хъуамӕ мал фӕрсӕм, алӕма кӕд. Амӕй размӕ та бадтыстӕм мӕнӕ лӕппутӕ, бынтон сӕгӕло лӕппутӕ, мӕнӕ чъребӕгтӕ. Рахизудтам площадмӕ, мӕ дам, 12,000 адӕймаг дам уыджыстӕм, ӕртымбыл дамаджыни бынкъаддӕрӕй. Мӕ дам забастовка саразут. Уый не зырдтой. Мӕнӕ 6 апрелы Елостоз нӕ сӕххӕст йӕ басыгъдыл, мадам хеват. Мадам нӕ хъӕнгурат уый мӕвджинис. Ниссаразын, чызмӕлд дӕр нӕ кӕнын. Нырма мӕнӕ хабон у 14 апрель, апрелы дам уыджын. Цӕмӕй нӕ республикӕйы цыдӕр сыррысты, уӕд алы бон дӕр 360 боны хъуамӕ кӕнӕм митинг. Алы организаци дӕр. Уӕртӕ Мӕскуыйаг район, нӕ хӕсты фӕстӕ. Иу афӕзмӕ, уый ппӕт хӕдзӕрттӕ сыррысты. Иу афӕзмӕ. Куыд хӕдзӕрттӕ сты, уый. Куыд ууыл нӕ журӕм, куыд сты, нӕ, уый, фӕлӕ гӕнӕн и, гӕнӕн и ме саразын. Москвайы басыгъди манеж. Уый хъуыды кӕн. Манеж. Сыбон басыгъди. Иу азы фӕстӕ хӕусы был зыхъхъыннӕуӕгӕй уыдис. Манеж, мӕ кӕййас у манеж, нӕ театры яс нӕу. Ис гӕнӕн, иу афӕзмӕ дӕр ӕй гӕнӕн и саразын. Сӕрибарӕй. Раздӕхӕм фӕстӕмӕ, Сослан, дӕ театры куыстмӕ. Уыдис дӕ сӕрды ахӕм рольтӕ кӕстӕм бӕллыдтӕ. Кӕмдӕр фехъуыстон, фӕнды дӕм дӕ Абырӕджы. Абырӕджы роль ахъазын. Абырӕг дӕр мӕ фӕнды ахъазын. Ӕмӕ мӕ Костайы Фатимӕйы Джамбулаты тынг фӕнды. Ибрагимы дӕр нӕ, фӕлӕ Джамбулат. Джамбулат. Уымӕн ӕмӕ куы хъуыды кӕныныл куы райдайон, уӕд мӕ дисы фтауы, сӕмӕныл сывӕрдта Къоста Фатима сахӕм. Мӕ Ибрагимы Джамбулаты трагеди кӕддӕр у. Мӕ хъуыды ма йыл кӕнӕм. Куыд ӕй уарзта, нӕ? Ахӕстоны фӕбадти, ралыгъдис ӕмӕ Фатимамӕ. Рыздӕхти сӕм. Уӕздан лӕг уыди, уӕздан, ӕлдар уыди. Ӕмӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ уарзон сылгоймаг ысмой кодта. Кӕвдӕсард. Йӕ кӕвдӕсардӕй. Йӕхи нӕ уыди, фӕлӕ кӕвдӕсард. Йӕ искӕй уыди. Уымӕ нӕ кӕсгӕ, мӕддӕр бости мӕ журы уарзын дӕ чуммимӕ. Сыхуызӕнӕй уарзы. Ӕмӕ нын Къоста Фатимайонӕй кӕны, уый сыррӕй, фӕлӕ Джамбулатыл та сырсыдис. Уый та куыд кодта? Фӕлӕ мыл сӕвы Джамбулаты кары ахызтӕн. Ме ӕз ӕмбарӕн, ӕз уый нал ахъаздзынӕн, нал мын уыджыни фадат. Хъыгагӕн. Ӕмбарын, нал. Абырӕджы та мын нырма гӕнӕн ис. Дӕй фыццаг хатт фехъуыстон афтӕ мӕ Джамбулаты, уымӕн ӕмӕ ирон сценӕ кӕдфӕндӕр уымӕ Чермены ӕмӕ фӕсарон сценӕ кӕд уырыссаг сценӕ Гамлет зӕгъӕм, нӕ? Гамлетмӕ та никуы бӕллыдтӕн. Бауырныдтӕн. Мӕнӕ мӕхӕдӕг актер уӕвгӕ никуы мӕ фӕндыди мӕн дӕр. Никуы мӕ хъуыди ирон дӕр, никуы уыди мӕ хъуыди кӕрон дӕр Гамлет. Мӕ режиссурмӕ дам ӕз дӕуӕнӕн. Ӕз райдыдтон мӕн ин дӕуӕн ӕз никуы йӕм бӕллыдтӕн. Уӕртӕ ис актертӕ, сӕ фӕнды, нӕ, нӕ, дӕуӕнӕн. Фӕлӕ херен мод ӕрмӕджы куы ныппырдтӕн, нӕ, Гамлет ӕрмӕджы. Тыхджын у мӕ тынг у, мӕм ӕрфӕндыди. Фӕлӕ мӕн ӕви ирын иумик фӕндыди. Сослан, ӕрдӕбонӕй сӕ кой не скодтай, фӕлӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕды кой кодтам, Уырысмӕ чи ӕсӕм байдайа. Чидӕр тасыди йӕхигъӕдӕй зӕгъӕм, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры номӕй ацыди студия Щукайы Щукинский театралон институт ахуыр кӕнынц. Мӕн асфальт кӕнынц, уый размӕ дӕр интервьюстӕм Мамиты Гришӕ зӕрдта йӕ фӕнды сӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ куыд курс сты? Цӕмӕн хъуамӕ кӕсой? Тынг хорз фӕсивӕд сты, тынг. Ӕгӕрыстӕмӕй сты тыхджын. Актеры сӕстынгосӕй сӕм кӕс ӕмӕ тыхджын сты, тынг хорз сты. Ерын мӕн тынг фӕнды сӕм ӕрцӕуой мӕ хом, нӕ театры дӕр ӕмӕ адӕмы дӕр кӕимӕ журын байдон, кӕимӕ ныхас кӕнын байдон. Уыдоны фӕнды иуылдӕр сӕмӕй хордӕм ӕрцӕуой, фӕлӕ сӕхимӕ ахӕм хъуыды нӕй. Хъыгагӕн. Ӕз сын афтӕ загътон, кӕд уӕ курсӕй уӕ 15 адӕймагӕй ӕрцӕуа хӕрдӕм нӕ Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сымахӕй куса цыппар адӕймаджы, уӕд зӕгъӕм мӕнӕн машинӕйӕн кӕрон нал уыджени. Фӕлӕ мӕ цыппар адӕймагӕй дӕр растдзӕхийӕн ныфс нӕй. Хъыгагӕн. Мӕхи хъуыддаг дӕр дын байгом кӕнон. Йӕ рӕстӕджы сценӕмӕ куы нӕ босой, афтӕ дӕхи куы роппор-боппор кӕнай, фӕнды уырыс уай. Кӕмӕндӕр точикӕн 1000 адӕймагӕй гӕнӕн иуӕн атула кодта зӕгъӕн Фӕлӕ уӕддӕр дӕ фӕстаг сӕ уырдӕм, фӕлӕ сдӕр рӕстӕг ауагътой. Ӕвс рӕстӕг ӕсӕзаздзудӕй дӕ бон кумӕ рамайой дӕр ахъазай, гыццыл лӕппу дӕр ахъазай. Ӕмӕ ӕвзонгӕй лӕгмӕ афтӕ кӕсын байдал, ныртӕккӕ мӕ бон куыд алцыдӕр у, 20 аз фӕстӕдӕр афтӕ уыдзӕни. Афтӕ нал вӕййы, хъыгагӕн. Рӕстӕгӕй ӕмбисонд афтӕ у, алцыдӕр йӕ афоныл, алцыдӕр йӕ афоныл кӕнгӕ у. Ӕз семӕ бирӕ фӕныхас кодтон. Дыууӕ азы ӕрмӕстдӕр хӕуыл дзурын байдам: рыздӕхут, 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 рыздӕхут. Ӕрыздӕхут. Ам мын фӕхохо кодтой иу дуджы фарон. Фарон нӕм ӕрцыдысты концерт. Концерт. Уыцы дзӕбӕх фӕсивӕд. Раздӕхтысты тойӕ иуылдӕр-иу. Стӕй сын сӕм кодтон зоныс. Нӕ министр мын офтӕ фенын дам сӕ кӕнын хъӕуы бынӕттӕ ӕмӕ джир машидыстӕм джиры зон табуй ӕхсӕн. Федтой, уым фӕцин кодтой бирӕ, сӕ фылдӕр дыууӕ адӕймаг йеддӕмӕ иууылдӕр уыдысты фыццаг Мӕ федтой джиры бынат. Стӕй фынгыл куы ӕрбадтыстӕм, уӕд сын ӕз афтӕ, мӕнӕ уӕхирӕн иугӕйттӕй алкӕйдӕр фӕрсын, чи ӕрыздӕхджын йӕ фӕсфӕстӕ, кусынмӕ ардӕм. Сӕ бон сныхас кӕнын никӕм. Дыууӕ адӕймагӕй мын загътой, дыууӕйӕ мах ӕрыздӕхджыстӕм иннӕтӕн. Ардыгӕй мӕм фӕзындис ӕстӕккӕ фарста. Сослан, нымад лӕппулӕг афтӕ зӕгъӕм. Бузныг, Гурам. Лӕппулӕг дӕ нырма. Итогтӕ не вӕрӕм, фӕлӕ мӕнӕ ныры кары ис ахӕм дӕ зӕрды ахӕм хъуыддаг, ахӕм хабар сӕл фӕсмон кӕныс тынг. Кӕсы дӕ бон уайд ме фӕивис. Куыд уайд уавӕр ме фӕивис уӕд? Фӕивисӕй? Бамбӕрстон дын дӕ фарст. Куыд уыдзӕн Гурам? Ӕппӕт сӕрӕфтӕ нӕ баныхас кодтам сайгӕ нӕ кӕнджыстӕм, йӕ зӕрдӕ куыд хатӕм, нӕхи хъуыдытӕ ӕргомӕй дзурджыстӕм кӕрӕдзийӕн нӕ. Ис мын ахӕм хабар, кӕсил фӕсмон кӕнын. Фӕлӕ афтӕ мӕхион у, ӕмӕ дын ӕй нӕ зӕгъджынӕн. Кӕнӕ мын койтӕд фӕивин у. Фӕлӕ мын бахатыр кӕн, ды дӕр мын бахатыр кӕн, мӕ иуылдӕр адӕм. Уый мӕхион у. Мӕ дӕ сайгӕ фӕкӕнын, мӕ дысы дӕр ӕмӕ уый тӕмӕн. Уӕдта ус фарста сценӕмӕ ракӕнӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ ныр фӕстӕмӕ та рыздӕхтыстӕм 1986 азмӕ скъола куы фӕдӕ, ӕмӕ дын мӕнӕ ӕвсы уавӕртӕ куы фӕцис равзарынӕн. Нӕ, уым нӕ, уым мӕн ӕз буст, ӕз амондджын дӕн, уыцы хъуыддаджы театры кӕй дӕн. Ӕз уымӕй тынг иу мисхал дӕр фӕсмон нӕ кӕнын. Ӕвсызӕджинӕты фӕстӕ. Алшӕл дӕр разы дӕн, алшӕл дӕр разы дӕн. Цӕмӕй аивады пъланы ныртӕккӕ цы бынаты дӕн, уыцы бынат иу къахсӕфыл дӕр фӕсмон нӕ кӕнын. Нӕ, уым нӕ. Мӕн куыд хъуамӕ фӕсмон кӕнын, уымӕн мӕ иу адӕймаджы дӕр бафӕрс. Кӕсы дӕ федта сценӕйы ӕмӕ кӕсы гыццыл сӕрымагъзӕй хъуыды кӕны ӕмӕ цыдӕртӕ ӕмбары. Афтӕ мын зӕгъӕд, ӕмӕ Сослан ӕвзӕр артист у. Ӕз ахӕмы нӕ зонын. Бузныг. Куыд афтӕ? Дӕ зӕрдӕ дын не лхӕны фӕсӕгӕй дӕр афтӕ у. Нӕ, мӕнӕн вӕййы, уый кӕуылты у зоныс, Гурам. Уынджы фӕсӕвмӕ мӕм иу хатт иу сылгоймаг ӕрбацыди. Иу хатт ме мбал Джиоты Асланимӕ иу афӕз нӕ, фӕлӕ иу сезон фӕкуыстам Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы паддзахадон ирон театры. Мӕсты иу афӕз, мӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхтӕн. Мӕ здӕхгӕ дӕр сӕм ӕркодтон, ӕфхӕргӕ никӕй кӕнын, сӕ сӕрӕнбон ме мбӕлттӕ сты, иуылдӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ бамбӕрстон, хай мӕ театр нӕу, хай та мӕ театр. Мӕ куы рыздӕхтӕн, уӕд мыл уынджы иу сылгоймаг амбӕлди, нӕзонгӕ, ӕнӕзонгӕ. Мӕ мард баурӕдтам, афтӕ Сослан рыздӕхтӕ. Зӕгъын, хо, уӕдӕ та кусджын ам хо, мӕ мын апа кодта машини бузныг дам, ӕндӕр ницы. Ӕмӕ хуыздӕр Йӕ ном дӕр ын нӕ зонӕм, фӕлӕ херын горӕты куы фембӕлӕм, афтӕ салам радта. Мӕ мын уый фӕстӕ дӕр никуы ницы загъта. Омӕй размӕ та зӕгъӕм, мӕ хӕстӕгӕн чындзӕхсӕв уыдис, мӕ чызджытӕ лӕггадгӕнджытӕ нӕ зонгӕ. Мӕ мӕ баурӕдта, мӕ ныффорфӕтӕ кодта. Нӕ зонгӕ чызг. Мӕ уый ницы хсайын адӕймаг не спорчы. Мӕнӕ куы ркӕсӕм нӕ ныхас радиомӕ, ӕсгуыхт артист Шегот Иры ӕмӕ Хуссар Иры. Адӕмамаджы хъӕуы афон дӕр у, ӕсгуыхты ӕддейӕ адӕмон дӕр. Уымӕн ӕмӕ Сослан у ӕцӕгӕйдӕр адӕмон артист. Кӕсы уарзынц адӕм иууылдӕр. Сослан. Мӕ хъуыды дын ӕз фарстӕн бамбарын кӕнон. Мӕн исчи куы фӕрсид, уӕд ӕз ацы званитӕ иууылдӕр райсин. Советтон сӕдисеттӕ мӕ никӕмӕн никуы уыди. Нӕхъӕн дунейы нӕй хосы званитӕ. Кӕд хуыздӕр дӕн, уӕд мын мӕ мызд фӕфылдӕр кӕн, куыддӕр цыдӕр. Адон та разынч, зоныс, мӕнӕ сывынын, хӕумӕ гӕсгӕ журын. Адӕмы кӕрӕдзимӕ хӕлӕг кӕнынч, кӕмӕн нӕй, уый хӕлӕг кӕны, кӕмӕн ис, хосы звони, хӕумӕ. Мӕн афтӕ сӕ гонготӕ сӕ кӕнынч афтӕ. Ӕмӕ пайда хӕлӕг кӕн кӕрӕдзимӕ. Нисысты. Нисысты. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты ном мын куы радтой, уӕд мӕ мыздмӕ бафтыди, уый уыди 24 азы, мӕ мыздмӕ бафтыдис, ӕртӕккӕ дын ӕй зӕгъджынӕн, фонджмӕ дыууиссӕдз хъуамӕ уыдаиккой, фонджмӕ дыууиссӕдз сомы, нӕ, 45 сомы. Фӕлӕ мын джы налогтӕ раппӕрстой ӕмӕ ма уыдысты дӕсмӕ ссӕдз куыддӕр афтӕ, ӕндӕр нӕ. 30 рублей с чем-то. Дӕнхъӕлвӕсы дӕр. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист, ой, мӕ удӕн ӕнцон у кӕмдӕр. Уыцы дӕсмӕ сомысты ровно дӕр это ӕвзы курочка аргъачигана, звони кӕсротты ӕвзӕрх. Мӕн афтӕ номӕн дӕр нӕ мӕн мӕнӕй кӕнгӕ койт, уӕд сӕ ӕз бынтондӕр райсин иуылдӕр. Мӕхицӕн нӕ иуылдӕр цойсин, цӕмӕй ма уол Америкӕй нӕй, Английӕ нӕй, Европӕй нӕй, никуы. Хӕдӕгон Фӕлӕ джы хуыздӕр баныхас фӕуын, фӕлӕ хуыздӕр актер чи уый хуыздӕр сӕр, цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Уымӕн мӕ хорз актер мӕ хорз Хуыздӕр хъӕуындӕр ис. Абоны бон Хуссар Иры театры артисттӕн йӕ мызд исты уавӕртӕ йын дӕтты, цӕмӕй бинонтӕ дара? Кӕй хъуыды ды зӕгъон? Мӕхи хъуыды ӕви хицауады хъуыды? Хицауады хъуыдыйӕ куы зӕгъӕм, уӕд достӕ Хицауады хъуыды афтӕ у мӕ ӕгӕр бирӕ истам мӕнӕн сӕ фӕкъаддӕр. Ноджы сӕ фӕкъаддӕр кодтой. Мӕхимӕ гӕсгӕ та нӕ. Еры мӕнӕн ме званитӕ ранымадтай, нӕ? Мӕ сӕ иу нӕ ранымадтон. Алы фестивалы уӕдта наградӕтӕ дӕр Нӕ дын сӕм бӕхсын 12 000 мӕнимӕ мызд. 12 000 у мӕ мызд. Мӕ Хуссар Ирыстоны Цхинвал ахӕм ӕргътӕ исы кӕсты Мӕскуыйы нӕй. Ӕз дын афтӕ зӕгъджынӕн, Чъребайы ӕргътӕ зӕгъӕм продукттӕн сты зынаргъдӕр Мӕскуыйы ӕргътӕ. Уымӕн малчидӕр фӕлйӕ нӕ ласӕм. Мӕ хом зынаргъдӕр сты, цыдӕртӕ. Нӕуи сӕрды минимум, цӕмӕй фӕсарӕг уыцы минимум, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Москва, Мӕскуыйы ӕмӕ Чъребайы уыдон дӕр тесты. Уым дӕр. Ам дӕм дӕ бон у капекк дӕр ма афтӕмӕй сӕрай Мӕскуыйы нӕ фӕсарджынӕ, зӕгъӕм, Мӕскуыйы. Нью-Йоркы та уымӕй фыддӕр. Фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны. Мӕскуыйы куыд цӕры, зӕгъӕм, ды дӕр адӕймагмӕ, адӕймаг дӕм ӕз дӕр, ды куыд хӕрыс, ӕз дӕр афтӕ хъӕбулты куыддӕрты хъӕуы, цыдӕртӕ дарын, уӕдӕ куыд. Сослан, нӕ интернеты каналмӕ нын вӕййын байдайы фарстатӕ нӕ кӕсджытӕй. Интернет ахӕм бӕстӕ у, алчи йӕ ном ӕргомӕй нӕ хъӕр кӕны. Фарстатӕ нын бакӕсынӕн, нӕ? Сослан, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, дам, дӕ сӕрды дӕ уарзон цитатӕ кӕмӕй, цы фыссӕгӕй? Дунесты. Дунесты. Ӕз тынг уарзын, зӕгъӕм, Чеховы «Краткость сестра таланта». Ӕмбӕрстгонд у. Сестра таланта. Нахуыргӕнӕг та йын афтӕ дзырдта. Жанаты бадинаг профессор Монахов Владимир Багратович. Уырыссагау зӕгъуны. Мӕнмӕ уырыссагау фидауы. На всю жизнь запомните. Афтӕ йын загъта. Помогать нужно талантам. Бездари пробиваются сами. Пробиваются локтями, зубами, как угодно. Они и так пробьются. А помогать нужно талантам. Хаушы хъуыдыйыл хӕстӕн мӕм афтӕ кӕсы ме лхӕсынмӕ, куыд мӕ бон афтӕ сын ӕххуыс кӕнын. Гыццыл нӕма курдиатджын чи разыны. Ноджы ма иу фарста. Дӕ уарзон драматург, дӕ уарзон фыссӕг? Шекспирӕн джы нӕ ӕмбал драматургийы. Шекспирӕн джы нырма ӕмбал нӕй, мӕ хъуыды у афтӕ. 500 рацыдис, 500 азы. Йӕ произведенитӕй абони онг дӕр актуалон сты. Актуалон сты. Йӕ гениалон пьесӕтӕ иууылдӕр сты актуалон. Стӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис Сэмюэл Беккет. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ирландиаг фыссӕг, мӕнӕ Гудумӕ ӕнхъӕлмӕгӕсгӕ чи ныффыста, уый. Ирон фысджытӕй афтӕ дӕ бон кӕмӕй? Ирон фысджытӕй. Кӕй зӕгъын, мӕнӕн иннӕтӕ мыййаг фӕккой. Ну, ничи цӕй Шекспирӕн фӕс. Ис ахӕмтӕ мӕ лӕг афтӕ зӕгъдженис адӕймаг взӕр нӕу, хорз у, фӕлӕ афтӕ херын шӕстмӕмитӕ кӕнон мӕ афтӕ зӕгъон, о, мӕнӕ уый тынг мӕ зӕрдӕ, уӕд мӕхӕдӕг мӕхи фӕсаджын. Джамбулаты кой скодтай, Джамбулат. Мӕ уый дӕр поэмӕ у. Уый та поэмӕ. Уый поэмӕ у, Къостайы поэмӕ. Мӕ йыл шееттӕ фыстой, шы пьесӕтӕ ныффыстой поэмӕмӕ гӕсгӕ. Советтон дуджы зӕгъӕм, уӕд советтон дуг йӕхион домдта Джамбулат ӕвзӕр у сӕмӕн, уымӕн ӕмӕ ӕлдар уыди. Ибрагим та дзӕбӕх у, уымӕн ӕмӕ мӕгуыр уыди. Мӕ поэмӕ та уарзондзинадыл. Уарзондзинадыл. Уарзгӕ кодтой, сертӕ дӕр уарзынджын. Мӕ кӕмӕндӕр йӕхи трагеди, Наибӕн дӕр йӕхи трагеди. Ӕмӕ пьесӕ уый тыххӕй, кӕс-ма куыд хуыйны, Фатима, Кавказская быль. Ома, ӕгъдау кӕсы у адат, ӕгъдау. Уый уарзондзинадӕй тыхджындӕр разынди уӕды дуджы. Мӕ йӕ трагеди хӕуи. Йӕ бон не сси Фатимайӕн ӕгъдауы сӕрты ахизынмӕ Джамбулатимӕ иумӕ. Ӕгъдауы тыххӕй. Ӕгъдау цӕ. Ӕгъдау уарзондзинадӕй тыхджындӕр разынди. Ӕз афтӕ ӕмбарын. Абоны бон дӕумӕ гӕсгӕ ӕвӕссы ирон ӕгъдау. Кӕсы мӕ дӕуӕн дӕ фыд, дӕ фыды фыд зыдтаид, мӕнӕн дӕр афтӕ. Цы уавӕр ис дӕумӕ гӕсгӕ устӕккӕ Ирыстоны ӕгъдау, ирон ӕгъдау? Нӕй бӕллиццаг уавӕры. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ бынтон амарди, нӕ, нӕ. Фӕлӕ бӕллиццаг уавӕры нӕй. Мӕхимӕ гӕсгӕ не афтӕ зӕгъон, фылдӕр зымӕг митӕ вӕййын байдайы. Раст у. Мӕн нӕ фӕндыд уыцы ныхас дзурын, фӕлӕ афтӕ у. Фылдӕр хатт афтӕ нӕ, мӕ алы ран дӕр, алы къахсӕфы. Нӕ. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ. Ис ахӕм амӕдтӕ. Зӕгъӕм, фынгыл куы сыстынч мӕ Ирыстоны тыххӕй куывд куы мӕ сӕриутӕг фӕхуыйынч. Нӕ? Гӕстӕй зул зӕгъын. Гӕстӕй. Ӕмӕ йын стӕй йӕ митӕ куы уӕной, уӕд ыл лӕджы зӕрдӕ фӕхуды, айсы митӕ кӕныс. Мӕ кӕй сайыс, армытъӕпӕны зогат адӕмиттӕ не стӕм мӕджы кӕй фӕсайынмӕ хъавыс. Мӕ ис ахӕм термин адӕмы хорзӕх. Адӕмы хорзӕх. Ӕмӕ адӕмы лгъыст. Ӕмӕ джы кӕсыдӕр ӕвзарыс. Кӕсыдӕры ӕвзарыс. Ӕмӕ сӕмӕдӕр гӕсгӕ равзарын чи адӕмы лгъыст, уый дӕр не мбарын, не мбарын. Адӕмы лгъыст равзарыч. Тынг диссаг мӕм кӕсы. Сослан, зӕгъӕм, мӕ разы Сослан нӕ бады, фӕлӕ зӕгъӕм Нострадамус. Фӕрсын дӕн, сеньор Нострадамус, дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ ӕвсе гыццыл ирон адӕмы йӕ хуссар хай чи сӕрысы, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы сомбон? Сӕ абоны бонмӕ гӕсгӕ. Баиуыджыстӕм раздӕр фӕстӕдӕр ӕнӕмӕнгӕй Шагатиримӕ. Ӕмӕ уыджени циу Ирыстон? Бахъуыды кӕнут ус ныхӕстӕ. Ӕй загъта Бибылты Сослан тире Нострадамус. Сослан иу фарстамӕ дӕм радтон. Дӕ уарзон артист, актрисӕ, ирон сценӕ райсӕм ӕмӕ афтӕ дунейы масштабтӕй куы исӕм. Мӕ уарзондӕр актрисӕ Шошиты Нина. Ӕдӕбон дӕр мӕ загъта. Рийӕфтонӕй. Хъуыдыйӕ кӕнӕм. Ӕз уымӕй куыд бустӕн курам, уый куы зонис. Бантыстис мӕн йемӕ сценӕйыл хъазын. Мӕнӕн бантысти сценӕйыл Таугазты Гаврилимӕ хъазын. Шошиты Къӕзӕхмӕтимӕ мын бантысти хъазын. Мӕнӕн бантысти хъазын Гӕбӕраты Давитимӕ. Джыккайты Иванимӕ мӕн бантысти. Мӕн ӕрӕджы йӕ сӕрдӕй ахицӕн. Нӕ уарзондӕр актер Зӕгъойты Ростик. Уый гениалон уыди. Куыд адӕймаг, афтӕ дӕр гениалон уыди, мӕ куыд актер дӕр. Ӕнӕуи та уарзын уырыссаг актерты тынг. Уырыссаг актертӕн нӕ ӕмбал. Смоктуновский гениалон, Евстигнеев гениалон, Евгений Леонов, Валентин Гафт кӕуылты у. Исимӕ куы фарста, чи дын у Мефистофель? Гафт. Гафт тынг у. Броневойы тынг уарзын. Броневойы. Иууылдӕр. Вӕццӕгӕн ма дын чидӕр дӕ хабӕрттӕ нӕ зоны, фӕлӕ Сослан бинонтӕ дам дын ис? Ис, ис. Ис. Уый мауал къахут уыцы фарстайы. Мӕ бинойнаг у тынг хорз адӕймаг у, Саппиатӕй Залина, фӕндырӕй сӕгъды, дирижер у, ахӕм махмӕ ныртӕккӕ кусы театры, Симд дӕр кусы. Рагӕй зон Залина, мӕ кӕд фӕндыр, афтӕ куыд фӕзӕнч, человек позитив. Дӕ фарсмӕ ис, уӕд дӕхи хаджын ӕмӕ дӕ мидбылты худджынӕй ӕдзухдӕр. Сослан, ӕмӕ нӕ фӕстаг фарста дӕр нӕу, зӕгъӕм афтӕ. Дӕ арфӕ ирон адӕмӕн ӕмӕ мӕнӕ нӕ алӕвӕрдмӕ кӕсджытӕн. Куыд Бибылты Сослан срарфӕ кӕнджы адӕмӕн? Ӕрдӕбон сӕмӕ райдтон ӕмӕ фӕуджынӕн. Нӕ зинады мидӕг, нӕ туджы, не стӕджы ис ирон зинад. Ме мах нӕхӕдӕг ӕддӕмӕ куыннӕ ппарӕм, уӕд нын ӕй ничи басджыни. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ нӕлгоймӕгтӕ уой зондджын, тыхджын ӕмӕ хъаруджын, тыхгӕнӕг сыл тых ма кӕна. Нӕ сылгоймӕгтӕ та рӕсугъд ӕмӕ уӕздан. Ирӕттӕ размӕ. Байхъусут ӕм. Бибылты Сослан ӕвзӕр ныхас нымон никуы загъта. Ӕмӕ йӕм байхъусут. Стыр бузныг дын, Сослан, абон рӕстӕг кӕй ссардтай. Ӕмӕ рагӕй нӕ фӕндыдис ӕмӕ нӕм мах балӕвӕрдтай. Ӕмӕ нын Къоста куыд фӕдзӕхста, сӕйут ӕфсымӕртӕ радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Ир лӕппутӕ фидар уын Сослан, ӕнтысӕд дын ноджыдӕр ӕмӕ сымахӕн дӕр. Хорздзинад дӕ хай. Алфӕсси абон нӕ алӕвӕрд адӕмы ныхас. Абон ӕмӕ диуазӕгуаты Бибылты Сослан, ӕз амонӕг Карсанты Гурам. Кӕсут нӕм афтӕмӕй дӕр ма ноджы Фейсбукыл, уым дӕр ис нӕхи страница Иузинад, ВКонтакте дӕр ӕмӕ Одноклассникты дӕр. Хӕйодон зӕгъы хӕрзбон, фембӕлдзыстӕм.